Rydyn ni gyd yn gwerthfawrogi pa mor bwysig i bod yn egnïol i helpu plant i frwydro'n erbyn gordewdra, gwella lles corfforol a meddyliol cyffredinol, a helpu i godi lefelau canolbwyntio yn ystod y dosbarth. Beth pe gallwn ddyleu addysg corfforol rhag cael ei ganslo oherwydd diwrnodau glawog, cynnig amrywiaeth o sesiynau seiliedig ar lythrennedd corfforol yn targedu symudiadau penodol, ac yn ymgorffori rifedd a llythrennedd. O gynlleid a ffint y dydd, bydd ein hyfforddwr ymroddedig yn cyflwyno sesiynau byw, hwyliog a deiniadol yn syth i'ch ystafell ddosbarth. Bydd eich ysgol yn cael mynediad i ystod o adnoddau ar-lein yn ogystal â'r fideos ar alw i'w defnyddio pan a phryd y dymunwch. O gael blant i fod yn actif yn ystod clwb brecwast, sesiynau themau llawn hwyl ar gyfer pob cyfnod allweddol, byddwn nhw'n sicrhau cynnwys amrywiol a pherthnasol i gefnogi'r cwricwlwm newydd. Am fwy o wybodaeth, edrychwch ar ein gwefan neu cysylltwch.